وبركاته. إلى حضرة النبي المصطفى سيدنا رسول الله محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وذرياته وأصحابه وأتباعه أجمعين، وإلى حضرتك يا جوزالي، وإلى حضرة آبائنا وأمهاتنا، وإلى حضرة مؤسس هذا المسجد، وإلى حضرة معمر هذا المسجد، وإلى حضرة الواقفين إلى هذا المسجد، وإلى حضرة المنفقين إلى هذا المسجد. ندعو القبول السلامة بجاه سيدنا رسول الله صلى الله عليه وسلم. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. رب اغفر لنا ولوالدينا آمين يا رب العالمين. Moga salawat. Maulaya salli wa sallim daiman abadan ala habibika khairil khalqi kullihim. Huwal habibul ladzi turja syafa'atuhu likulli hawlim minal ahwali muqtahami. Ya Rabbi bil Mustafa balligh maqasidana waghfir lana ma madaa ya wasi'al karami. Allahumma salli ala Muhammad. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahil mujib alladzi yujibu man da'ahu wa yuthib. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu alladzi man ladha bihi la yujib. Wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhul munib. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina maulana Muhammadinil habib wa ala alihi wa ashabihi wa dhurriyyatihi wa man li da'watihi yujib. Amma ba'du, rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amin ya rabbal alamin. Para jamaah saha para pamirsa Masjid Agung Lamongan ingkang dipun mulyakaken Allah. Alhamdulillah kita bersyukur dhateng ngarsanipun Allah. Dinipun apa ngantos dumawa dinten Selasa Pahing tanggal ingkang sampun 13 Safar tahun menika kula saha panjenengan tasih naringan kesempatan gesang teng alam dunya kanthi dipun sertai sehat jasmani, nikmat sehat rohani, nikmat kesempatan sehingga injil niki kula saha panjenengan di samping saged nderekaken salat berjamaah subuh teng masjid ingkang kita banggaken menika ugi tasih sempat nderekaken pengawasan ba'da subuh. Pramila kita damel wasilah ndedonga dhateng sampun Gusti Allah Subhanahu wa taala mugi-mugi
jalaran melok ngaji esuk niki dadi sababiyae kula saha panjenengan disepura sedaya dosa-dosa kula saha penyanten Allah taala. Amin. Lan dipun ijabahi donga-donga kula saha panjenengan dhateng ngarsanipun Allah. Lan kapan mawon kula saha panjenengan pundhut dening Allah taala mugi-mugi kula saha panjenengan dipun sertai rahmat saking Allah, saadah saking Allah, selamat saking Allah, lajeng dipun barengana husnul khotimah, dipun barengana maghfirah, dipun akhiri kalimat kula saha panjenengan kanthi kalimat la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, lan dipun gawani dipun kandili kalian afu saking ngarsanipun Gusti Allah Subhanahu wa taala. Salajengipun jalaran merok ngaji niki muga-muga dadi sababiyae derek-derek utawa kula saha panjenengan ingkang gerah dipun paringi tamba dipun paringi Allah taala waras tanpa tamba tanpa bondo. Amin. Lan kula saha panjenengan derek-derek ingkang kagungan perasaan sedih susah mugi-mugi jalaran melok ngaji esuk niki dadi sababiyaipun Allah taala paring pitulungan sehingga sedaya hajat kula panjenengan diijabah dening Allah Subhanahu wa taala. Syukur-syukur ingkang gadah utang mugi-mugi jalaran melok ngaji esuk niki dadi sababiyaipun Allah taala nurunaken rahmatipun dhateng kula saha panjenengan sehingga saged melunasi sedaya utang-utang kula saha panjenengan dengan tanpa ada masalah, dengan tanpa ada kesulitan, dengan utang tambah utang baru berkat pertolongan Allah Subhanahu wa taala. Lan ingkang akhir mugi-mugi merga melok ngaji esuk niki dadi sababiyaipun kula saha panjenengan pinaringan keturunan-keturunan ingkang ahli Al-Qur'an, ahli ibadah, ahli zakat, ahli infak, ahli sedekah, ahli kurban, ahli haji, ahli umrah, ahli ilmu, ahli salat berjamaah teng masjid, lan dipun kumpulaken dhateng golonganipun tiang-tiang ingkang senantiasa mendapatkan nasib bejo donya bejo akhirat. Amin ya mujibas sailin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ila thamud akhahum salihan qala ya qaumi ibudullaha ma lakum min ilahin ghairuh huwa ansha'akum minal ardi wasta'marakum fiha fastaghfiruhu thumma tubu ilaihi inna rabbi qaribun mujib. Wa ila samudalan ngutus sapa ingsun marang wong-wong Samud akhahum ing dulure kaum Samud Salihan rupane Nabi Saleh. Kala dawuh sapa Nabi Saleh, ya qaumihu kaum ingsun, ubudu nyembah sira kabeh Allah maring Gusti Allah, malakum ora ana iku tetep kedue sira kabeh min ilahin ghairuhu utawi pangeran kang saliyane Gusti Allah. Wa utai Gusti Allah iku ansya'akum gawe sapa Allah taala kum ing sira kabeh minal ardi saka dene bumi wasta'marakum lan gawe rame wasta'marakum lan gawe reja sapa Allah taala kum ing sira kabeh fiha ing dalem aret fastaghfiru mongko nyuwun pangapura sapa sirahu marang Gusti Allah summa tubu mongko tobat kabeh sapa sira kabeh ilahi maring Gusti Allah. Inna rabbi sak temene pangeran ingsun iku qaribun dat kang cedhek mujibun tur dat kang nembadani dosane dongane kawulane. Niku satu-satunya ayat yang menjelaskan terkait Asmaul Husna pun Allah ingkang dipun sebut Al-Mujib.
Al khamisu wal arbauna utawi hitungan kang kaping 45 min asmaillahil husna saka dene asmaul husna iku al mujib rupane al mujib. Para jamaah, lafadz mujib utawa al mujib di dalam Al-Qur'anul Karim kita temukan hanya ada satu toktil yang berada di dalam satu ayat pula. Nggih menika tenggene surat Hud ayat 61 sebagaimana muqaddimah ingkang tengajeng sampun kula waca kala wau di antara ujung ayatnya inna rabbi qaribun mujib, sesungguhnya Tuhanku adalah dekat, mujib dan mengabulkan doa. Mujib kedudukanipun sebagai sigatipun sigat isim fa'il dari fi'il madhi ajaba ingkang bermakna, ingkang berarti, ingkang bermaksud sebagai pelaku utama dalam proses pengabulan doa setiap hamba yang berdoa. Kula baleni malih, mujibun ialah sebagai pelaku utama dalam proses pengabulan doa. Jadi Allah Ta'ala pelaku menika menawi dipuntingali teng Al-Qur'an diitung jumlahipun Allah sebagai pelaku, Allah pelaku. Menurut kitab Al-Mu'jamul Mufarras itu dihitung ada sejumlah 980. Monggo Pak Bilih mboten 400 dipun hitung piyambak. Yang menunjukkan bahwa Allah adalah pelaku dan pelaku utama. Pelaku pertama dihitung ada sejumlah 980. Sehingga para jamaah sekalian, lafadz mujib yang berarti zat yang maha mengabulkan doa kalau wau disebutkan hanya satu kali di dalam Al-Qur'an Karim oleh Allah Subhanahu wa taala, seakan-akan mengisyaratkan, seakan-akan menyiratkan arti, menyiratkan makna bahwa pelaku utama proses pengabulan doa itu hanya satu, tidak ada yang lain. Inggih menika Allah Al-Mujib, itu yang mengabulkan doa. Hadirin para rawuh, jika Allah Al-Mujib tidak berkenan mengabulkan doanya atau doa sang hamba, maka meskipun hamba itu berdoa dengan menyebut nuwun sewu, dengan menyebut nama Mbah Gober, dengan menyebut nama Mbah Dadap, dengan menyebut nama Mbah Kelampis, tetap tidak mungkin akan terkabul doa seorang hamba, karena memang Allah Ta'ala tidak mengabulkannya. Selajengipun meskipun seorang hamba berdoa dengan memasang kendit pohon ringin besar, jenengan tindak-tindak dari Banyuwangi sampai Jakarta lewat pesisir Situ Bondo, terus akan kita temui di saat ada pohon besar, napa niku pohon besar asem, napa niku pohon besar ringin, sok-sok pohon besar itu dikenditi kalian kain kuning, enten ingkang kain abang. Bahkan pada bulan Agustus niki enten wit gede sing asale mboten dikenditi, anyar dikenditi dalam rangka sedekah bumi, dan tidak jauh dari
kita saat ini. Meskipun berdoa dengan memasang kendit pohon ringin besar, dengan kendit warna kuning, dengan kendit warna merah, dengan kendit warna putih, dan dibakari dengan kemenyan, tetap tidak akan terkabul jika memang Allah Al-Mujib tidak berkenan mengabulkan. Karena mereka-mereka itu ingkang dipun sebut mereka-mereka itu jin, setan, perayangan, perkasaan, utawa demit minded nyelempit, itu tidak punya kekuatan apa-apa, tidak punya kekuasaan apa-apa, apalagi mengabulkan sebuah doa. La haula wala quwata illa billah. Para jamaah, tetapi terkadang di saat Allah Ta'ala itu mengijabah doa. Jadi ono kalane Allah Ta'ala itu mengijabahi doa seorang hamba di saat hamba belum berdoa. Mila dulu pernah saya ceritakan, ada seorang habib yang kemudian cerita datang kula, titenono ya tat, nak kapan ababe sampean lewat irung bolongan sing tengen, iku sok-sok tandane sampean diijabahi Allah Ta'ala. Mula cepet nang donga. Nak kepengin cetha rokono. Maksudnya rokokan dalam rangka ngetes gedhendi ababe dhewek metu teka nggone bolongan irung sing tengen karo sing kiwa. Nyedot rokok beluke tokno liwat irung. Kok tibake bolongan tengen sing luwih akeh beluke rokok gek nang ndonga nang Allah Ta'ala. Ha niki mboten hadis nggih, mboten hadis, tapi dawuh seorang habib. Tapi langsung datang kawula. Kula dingin ngamalaken sehingga donga niku tak sampaikan di mana saja, di kapan saja, di saat kok wulune irung sing tengen iki rumangsa keri merga kedudul karo hawae abab kula, langsung sebut ya Allah, kejaba nok jeding nok kakus, nyebut ya Allah, cangkem mingkem ati bengok, ya Allah kabulkan doa saya. Ngoten derek. Jadi di saat ngoten niku wau hadirin para rawuh, terkadang seorang hamba itu salah wasilah, salah motivasi, salah baas, salah dorongan. Misalnya mereka berdoa dengan menyebut jin, setan, perayangan, perkasaan, terus di hadapan wit gede kendit putih, pundung-pundung koyok gunung, mbak dadap, mbak waru, mbak kelampis, alang-alang kelurak bedodo. Misalnya Allah Al-Mujib tetap mengabulkan doa sang hamba itu berdasarkan prasangka hambanya. Niki sing perlu digarisbawahi, berdasarkan prasangka hambanya. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dawakan ana inda, Allah Ta'ala dawakan, Kanjeng Nabi nyeritaken bilih Allah Ta'ala nate dawuh tenggene hadis qudsi, ana inda dhanni abdi bi, saya sesuai dengan prasangka hamba saya, wa ana ma'ahu idza da'ani, dan saya bersama hambaku yang berdoa. Ketika hambaku berdoa menggunakan wasilah Mbah Gober, maka tetap dikabulkan Allah Ta'ala. Tetapi ada unsur lain Mbah Gober niku milanipun, Pak aku ndonga ngarepe wit kok wedhe nyatane ijabah. Apa tandane? Tembus Pak nomorku zaman biyen. Sakniki lek enten nggih, tembus Pak togel. Misalipun
Itu berarti dijabahi. Allah Ta'ala ngijabahi itu yang Allah Ta'ala, yang ngijabahi itu Allah. Tapi karena motivasinya hamba itu bukan langsung kepada Allah, maka efeknya berbeda. Waduh, jamnya mati. Nomor kali, al-mujib huwallazi yujibu da'a ad-da'ina. Al-mujib nggih menika alladzi kang yujibu ngijabahi doa ad-da'in, dongane kawulaku sing donga. Mila ulama-ulama besar, bahkan sampai tabi'in, bahkan sampai sahabat niku ndak pernah beliau mengatakan muga-muga dongaku diterima. Karena piyambakipun beranggapan setiap doa pasti diijabahi Allah Ta'ala. Setiap doa pasti diijabahi Gusti Allah Subhanahu wa taala. Sampai Sayyidina Umar niku bersumpah, aku tidak kemudian berambisi diijabahi dongaku. Aku justru berambisi kapan aku berdoa, karena di saat aku berdoa ijabah mesti bersamanya. Niku Sayyidina Umar saking yakinnya bahwa doanya pasti diijabah oleh Allah Subhanahu wa taala. Nomor kali wa yughithul malhufin, wa yughithu dan menolong sapa al-mujib al-malhufina terhadap orang-orang tiang-tiang hamba-hamba yang kemudian minta pertolongan. Wa yu'tiyas sa'ilin lan maringi sapa al-mujib as-sa'ilina maring wong kang njaluk-njaluk marang Gusti Allah. Wa yujibul muttarrina wa yujibulan ngijabahi sapa al-mujib al-muttarrina terhadap orang-orang yang kepepet, terhadap orang-orang yang kesulitan, terhadap orang-orang yang kerepotan. Tidak ada lain yang ijabah, tidak ada lain yang menolong, tidak ada lain yang memberi kecuali Allah Al-Mujib. Karena itu sekali lagi, jangan sampai ada orang atau hamba Allah yang kemudian minta kepada selain Allah. Kalau toh diijabah, maka efeknya luar biasa. Qala Allah Ta'ala fi kitabil karim, a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Wa idza sa'alaka 'ibadi 'anni fa inni qarib ujibu da'watad da'i idza da'an falyastajibu li wal yu'minu bi la'allahum yarshudun. Niki dari Allah Ta'ala lajeng dawuh berdasarkan saat menika wekdal semanten ada sahabat yang kemudian tanya kepada Rasulullah tentang siapa Allah, di mana Allah, jauh enggak Allah, dekat enggak Allah. Maka Allah Ta'ala menurunkan wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib. Ketika ada hambaku yang bertanya kepadamu Muhammad tentang aku, maka jawab pertanyaan dia, sesungguhnya saya adalah dekat. Nah, enten ingkang nafsiri dekatnya Allah Ta'ala itu, coba kalau ingin tahu kedekatan Allah, kita pikir tumbuhnya rambut di tubuh kita itu siapa yang menumbuhkan? Tentu Allah jawabnya, tentu Allah. Sedekat itu Allah Ta'ala. Tidak ada tumbuhnya rambut tanpa intervensi Allah Subhanahu wa taala. Begitu dekatnya Allah Subhanahu wa taala dengan kita. Pramila Rasulullah melarang, kamu jangan berpikir tentang zatnya Allah. Dilarang oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ojo mikir Allah ku kok iye, mboten usah mikir. Ketika ada bayangan itu tolak. Tetapi rasakan kehadiran Allah. Sekali lagi, rasakan kehadiran Allah Subhanahu wa taala jauh. Insyaallah ini menjadi penyebab doa-doa kita diijabah oleh Allah Subhanahu wa taala. Selajengipun kita lajengaken pada hari Selasa yang akan datang. Muga-muga pengajian niki dibarengi Allah taala barokah ijabah, amin Allahumma amin ya rabbal alamin.
Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad walhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma ighfir lana dhunubana wa liwalidina warhamhum kama rabbawna shighara wa adkhilhum fi jannatika an-na'im ma'a syuhada'i was-salihin ma'a nabiyyika mursalin. Allahumma ij'alna minal ladzina yastami'una al-qawla fayattabi'una ahsana. Ulaika alladzina hadahumullah wa ulaika hum ulul albab. Allahumma barik lana fi umrina wa barik lana fi rizqina wa barik lana fi ilmina wa barik lana fi dhurriyyatina ya Wahhab ya Razzaq ya Arhamar Rahimin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin walhamdulillahi rabbil alamin wa billahil hidayah taufik wa annal fadla biyadillah. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.